Good morning. Pasensya na kamuta, napamatang asuturog ko kasubanggi. Napamatang asuturog mi kasubanggi. Kasabay ko si Pio, boda si Jerome, boda si Chief Ramir. Namatangaan po kami kasubanggi mga tugang kang kakamonitor duman sa Senado. Nag-special broadcast kami kasubanggi. Nangiturog pa ako, launa. Nakalampas superot ko eh. Nagsiriblagan kami sa Rapio, alas 11 kasubanggi. Nangiturog ako, alauna na niya. Pag nag-iedad na baga, ang pirot, gari, kuhan haluyuno na madakop. Garangayin ako mo Garangayin ako mo ang pirot, haluyuno no madakop. Nangiturog ako mga tugang, alauna na. Bata, nag-brown out pa. Nag-brown out ba kasubanggi? What a coincidence kasubanggi. Habang nagkakaigwang mainit na sitwasyon duman sa Senado, alas 8, nag-brown out tabi. Nagbigang ito pala mga tugang sabi, parte itong mga tugang kang kuan. Parte da tabi itong mga tugang kan parte da tabi ito kan NGCP. May term sindang ginamit para sa load shedding, something pero alam ko na tanapong gusto. May pinadras ako sa kuyang mga barkada, may kinaraman dyan, may pinadara si amigong Raul na Nunez, may kinaraman sa sitwasyon kasubanggi, kaya medyo napakonso, turog ko kasubang ngunya na aga. May inimplementang manual load dropping, MLD, manual load dropping kasubanggi. Sarong oras puminalsok mga tugang suilaw. Anyway, yun man ang gandang buhay, si Bato, yaon pangunyan sa Senado. Tinapusan mi kasubanggi kang ururon mi sa pinag-broadcast mga tugang halit sa Manila, mga pag-iribata sa GMA, sa ABS sources niya to. Sabi kang presidente, dahil po arestor kasubanggi Senador Bato ta. Batawan data bi mga tugang gitulong aldaw. Base duman sa sinabi kan Korte Suprema para sa temporary restraining order, di ba? O yan tabi ang sitwasyon kasubanggi. Kaya si Bato nagahan duman mga tugang sa Senado kan Pilipinas. Yan At tabi o yan ang sitwasyon. Basta nagkawaragas kasubanggi. Nagkawaragas tabi kasubanggi. Mga tugang ang Senado kan Pilipinas, duminuman si Chief of PNP Nartates, duminuman po si duminuman si pangan ito si DILG Secretary John Vic Rimolya, yaon duman si Senate President Cayetano. Mga tugang tinapos mi sa broadcast mi kasubanggi kan magturam na sutulo na para kriminal man mga tugang ang gabos tangan na dahil man daki mangyari buda nagkaputukan sa Senado nagkaputukan sa Senado mga tugang kasubanggi de aram kun si sa nagpaputok asin mga tugang kunapa ta nagkaigwanin purutukan kasubanggi yan di po Dangog ka mo. Imbestigaran dangon niya na daw. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Buwan naman ang report. Hali po dyan sa luwas, mga tugang Alan Mario, nasa linya. Good morning pa rin, Al. Go ahead. Salamat. Good morning. Itong delusyon. Yeah. Yes, Nagarot na po si Alaina. Yan natin niya sa Kalisan. Nagarot sa hapon. Patibig sa may Oriental Hotel. Asin ngunyan, yaw na sa Taisan, mapasiring ini sa Barangay Mariawa. Kaya informan sa mga taga-Barangay Mariawa, alas 8 nin aga na schedule po sa pagbisita ni mahal na ina dyan sa Barangay Mariawa. Digdiman sa Barangay Maslog, alas 10 ang schedule. Kaya imbitaran man sa mga taga Maslog na magsabat kay mahal na ina, mga bisita sa Tuya digdi sa chapel. Agahan Maslog and pag alas 12 mapasiring man ini dyan sa Humapon, sa chapel dyan sa Barangay Humapon, na simbahan ka Humapon.
Diyan man po alas 12 ang pagbisita ni Nuestra Señora de Salvacion. Okay. And paghali dyan sa umapon ni Atod ini, pasiring dyan sa Kabakungan, kanama nito. Aha. Kaya sa mga tagama nito, tabi, siguro mga 1 o'clock na dyan or before 1 o'clock. Oh, yeah, mga pasado alas 12 siguro. Tapos siyempre, mas tantay man na sa umapon alas 12. Kaya iimbitaran tabi ka mo na sa baton, si mahal na ina. Tayo ang importante sa panahon ngunyan ang pagdibusyon sa ibong karibukan na nangyayari digdi sa tuyang mahal na Pilipinas. At hindi ang Senado, adi. Yeah. Anyway, shout out man, Papi Fiesta Yeah. sa mga taga-barangay o Sitio Banban, kanma nito, humapon. Tagidlag sa isip ko. Sitio Banban, kan barangay humapon, Fiesta man ngunyan. Okay. And shout out man kay Wilson Orozco diyan sa San Roque and family. Avid listener talaga ni tabi pa di. Sina pamilya Orozco diyan sa San Roque, Legazpi. Yan para mentos pa di ang impormasyon dito sa luwas. Alarmario, DCGB. Salamat paringal sa report. Halik yan sa luwa. Yan, tras tanto, tuloy-tuloy ang mga balita. Nasa linyaman po si Karen Ala. Karen, good morning Karen. Your service. Karen? Come in, Karen. Morning, VP Henry. Day mapadagos ang operasyon kan Lucky Gem bilang bagong makapot kan small town lateral sa probinsya kan Albay. Sagkod na day 100% nasusunod kaini ang mga simpleng patakaran bago magpadalaga nin patayaan. Iyan VP Henry ang napagkasurunduan sa ginibong committee hearing. Mapadapit sa legalidad kan Lucky Gem sa pag-operar kaini bilang SCL. Matapos sa kumpirmaron kan legal officer kaini na si Attorney Edwin Ingay na dahil sa bukis para mientras mo ng puminunduan operasyon kaini kan nakaaging petsa 7 sa pakipaghulon man yato kay Kinatawan Das Marunilla bilang Chairman Committee on Games and Amusement sa Unta Provincial. Sinabing ang desisyon na day mo napapadagusin ang Lucky Gem sa operasyon sa pagsabing dapat masiguro mo na kaini na ang gabos sa mga sales agent kaini makapag-establish ng formal na identifikasyon sa paagi ng uniform as in ID bilang patunay na ang mga ini mga legal na tao kan nasabing patayaan. Matatandaan kaya VP, kinumpirmar man mismo kan Lucky Gem na ang pagpundo kan sa indang operasyon kan nakaaging aldaw dahil sa may mga persona ngunya na nagpapataraya gamit ang identifikasyon kan Lucky Gem na sinabi man kan abogadong representante na bako man talaga halik sa indang korporasyon kung kaya padagos na mapitinggente muna ng ganaan operasyon kan legal na patayaan sa probinsya until further notice. Sagkod na masiguro na kan patayaan na may mga ID as in uniform na ang sendang mga ahente panganing apura sa maibitaran sa mga bukis. Maibitaran man ang mga panluloko kan mga persona gamit ang ngaran kaining Lucky Gem. Yan ang report, Karen Ana, DCGB News. Salamat, Karen, sa report. Mientras tanto, Angel Mostaza nasa linyaman. Hello, Angel. Good morning. Buhian mo. Yes, good morning, VP Henry. Good morning sa mga paraantabay. Sa mga dugang tapang barata, nasa 18,225 na mga slots na nakaalukar para sa Bicol Region sa gigibuho na Career Service Examination Pen and Paper Test Ayun. sa Agosto 9, 2026. Ini VP Henry ang informasyon na ipigtao ka na Civil Service Commission Bicol sa Paagiman Regional Director Attorney Daisy Puncelan Bragais kung sa hindi sa 6,725 kaini ang nakaalukar para sa professional level as in 1,500 naman sa soba professional level. Sa ibahan, VP Henry, sa mga lugar sa rehiyon na pagdesignara na may testing center ang Legazpi at Sindaraga sa probinsya kan Albay, dahil sa Camarines Norte, Naga City as in Pili sa Camarines Sur, Verac sa Catanduanes, Masbate City sa Masbate, as in Sorsogon City sa probinsya naman kan Sorsogon. Kanakalihis VP Henry na Mayo 12 kan formal ng buksan and filing kan aplikasyon kaini
nakaschedule ang masunod na pagbubukas kan aplikasyon sa Mayo 21, Mayo 28 at ang pinaka-ultimo ana Hunyo 4. Ang pagbubukas rin slot sa nasabing eksaminasyon ang pwedeng ibuwan sa CSC e-serve sa pagitan sa indanga services.csc.gov.ph. Ayun, oho. Yan, depende ang mga Pero nangon yan, Angel, ang passing score. Ay, di ko lang sure. Dati Di ko lang. 80. Ka nag-exam ako kan 80. Di kaya ako pinag-exam ka yan. Oh, nako ako. Pero ding 80. Di ko Henry aram kung pirang passing score. Pero ito ang passing score ng civil service eh. Oo. Alright, sige. So yan, depende ang mga dugang ko pong informasyon halos sa lawas, Angel Mostaza, Jason. Salamat, Angel, sa report. Mientras tanto, Jimmy, nasa linya. Jim, good morning, Jim. Yes, BP, maray na aga sa mga parantabay, sa mga dagdag manyatong bareta, may ipapadara ng surat si Piodoran Mayor Banji Arandia sa Aleco. Aha. Agado niya na magpadara ang Aleco nintim o tao para ipahiling niya mismo ang sitwasyon. Kan voltahe, kan kuryente duman, kung sa'y naros dahi naman naglilipot ang mga aircon sa munisipyo, Oo. magin sa saindanganing harong, Yeah. magin an electric pan, gari na malay mayon ang tarirek, sige pa ang brown out. Aros dahil na maako kan mga taga-Piodora na nagpaparabayad kan konsumo, pero ang serbisyo dahil maninda maako tabi BP, Aha. taday naman talaga nin serbisyong toltol. Sigon kay Mayor Arandia bilang alkalde, sinda na ang pigpupukpukan mga namamanuan kan Piodoran kung ano ang pigigibo, kung kaya imbitaran niya mismo ang mga taga-Aleco sa sayang opisina para prangkahan na puton. Aha. Ano na ba yan? Anong solusyon kan problema sa Piodoran? Sabi baga, Yeah. substation daa. Ano rin yan, substation yan matatapos. Oo. Kung magparahalat ka, ang gusto man sa na remedyo habang naghahalat ka tong substation. Anong pwedeng remedyo habang naghalat ka iyan ta? Malamaggalon talaga na maski ang electric pan gari Malay mayon. numero 3 gari nakabalik sa numero 1. Gari so naghilang baga. Yeah, gari bagong masabutan. Yan ang dako lang problema kan Piodoran. Nako. Okay. Iyo ba katanakaw na bakan si Madi, Mayor Banji? Kaya lang kan napalop niya to nang solusyon dang nailing itong pagkakaigwa ki substation. Tama ka. Ang hapon niyan, no rin matatapon. Tapos ba kasi Governor Romel Rosario man ang sinabi, di ba? Pinabot ko na sa kay gobernador. Na may substation na pigtatrabaho diyan. Although nabalansita na yan. Ako ang nasulado kan Aleco. Si Angel sa nakapalo up ka. Papalo up ko ang kay Karen Bagagan sa Rongal daw. Siguro si Angel sa nakakukan simbagkan kan Aleco. Dapat balansyado kita. Natural. Dahil pwedeng kibad kita ta. Dapat sa mga panahon na ini. Ang plaso ka dapat pantay. Pantay ka, boss. Di ba? Yes, dahil Angel, tama. may simbag dyan sa Aleco regarding sa problema sa Piodoran. Bata, sisay ko niyang tabi, Jim, ang chairman kan board. Man nga niya ang pigahanap ko kung si ang chairman kan sa ari na board. Board member, board of director kang Aleco. Si Sir Nagumba. May kontak kay Sir Gumba? Dumanang ko taon. Sige daw, pasari daw garito si Presidente Gumba kayan ta. Baka dapat gid maghiro man magtumar parte sina ko nang gigibon diyan, di ba? Ang problema tan board gari bako man ang sabi niya kan suro na latest kung nakaoron. No. Bako man sila kompleto sa board. Harabo na nga ni magkarandidato. Harabo na magkarandidato kung paano na yan. Nak. Bay Senado, kailingon ta kung... Tatawad ta. Karo daw, si Direk si Chairman, President, di ba? Okay. Sige, out naman ako. Thank Hindi you. nasalita din si Jimmy nyo. Salamat, Jimmy, sa report. Hali po dyan sa luwag. Arabo na kaya magkarandidato, di ba, para maging board of director kan Aleco eh. Kahit ito pigaragawan yan. Ngunyan ilingan na. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Iliwan ta daw mga tugang ang latest sa Senado kan Pilipinas.
Sa kasubanggi, tinapusan minata. Nagpaluwas sa statement sa tulo. Anong latest mo niyan? Paring Mar, good morning, Paring Mar. Good morning, BP. Good morning sa mga taga-Santabay. Bandera sa mga headlines. Iyo. Ang planong paglaog ng mga armadong lalaki Oo. sa Senado sa Subanggi. Yeah. Sisa itong armanong laking ito, pare? Ma-identify. Igwa ni nagluwas ng video na may lalaking nasa itaas ka na to. Naka-flashlight, tapos may litrang NDI so bado. Nako. Tapos si Jaime Marcos, Oo. nagpahayag man na may nadakop ngaya na NDI. Pero, Oo. ang sabi ka ng NDI, Day, dahil ng tao duman, Oo. alas 4 pa rin hapon, matapos na magluwas Magruron. ng orden kang Korte Suprema, Oo. na daing tiyero, Oo. Oo. at sininapulan sinda ni Presidente Marcos na mag-arali sa lugar. Oho. Yan ang sitwasyon. Uda, hanggang kasabanggi pa rin. Kapahimutok Pagkatapos- si Juan Milvin, Atty. Matibag, na dingi kabing tao dyan, talaga. Hanggang itong banging ito kasabanggi? Ayan kaya sabi nga ni Kang Presidente, Oo. daing kararaman ang gobyerno, kana sambit na karibukan sa Senado, Napanood and ito. papaimbestigaran kung si Isay. Oh, yaon duman so EFP, yaon duman so PNP. Pero na determine kung sisa itong grupong ito na mga armadong ito. Basta ang sabi, itong putok na, Oo. primerong nagputok, so, kunyan, so, usaa, Aha. warning shot na, Warning shot. Oo. Mhm. tapos ang sabi, uminatras so mga lalaking armado, Oo. nagpuputok man sa aire. Oh, hara Salbatana. Pero iba man sa istorya ni Jinggoy. Oo. Ano istorya ni Jinggoy? Sabi na saya kan sarong tawang kan usaa, Oo. inot kaya nagpuputok sa NBI. Oh, naling mo na. May NBI pa. Ay, Hindi malibu ko mo na. para insinuar sa NBI. Kaya sabi ka ni ba, garo ngayon na drama naman kita. Okay. Dahil dyan, Drama. sa Subanggi mismo, initaas ka ang PNP ang red alert status. Oh, okay. Okay. Si yeah. Bato, hain mo niyan. Yan. Tunaon sa laog kang Senado. Pantulong aldaw niya na duman. Yeah, oo. Nya sa gobyerno baga tita ba nang gitulong aldaw kan Supreme Court na mag-comment, di ba? Pati si Bato, Pati si Bato. di pa komento. Oo, Tapos, so mga hinsa kang gobyerno, katabay so Executive Secretary, NBI, Oo. PNP, Yeah. magkomento within 72 hours. Tapos ang sabi ka na Supreme Court sa pagi ni Attorney Ping, posible pa man dagiraray na mapatawan ng TRO si Bato. Depende sa magiging pag-apresyar kan Korte Suprema, duman sa ipapaluwas ng mga komento Yeah. kan nasambit ng mga respondent. Yeah. Okay. Okay, mientras tanto, Senador Bato, nasa wanted list na ka na ICC, matapos siluwas ang arrest warrant. And then, ang sabi ni dating Senador Franklin Drilon, valida itong ICC warrant kontra kay Senador Bato na dapat sundodong kang gobyerno. Ay, sa iba na itong mga headlines pa digdi, Senador Bato, pwede daw isuko, extradite sa ICC, sinaram kanli, sigun man sa Department of Justice. Mantangan sabi ka na ICC, nakadepende sila sa kooperasyon kan Estado para ipautob ang arrest warrant. Kaya nga ni, kung gusto kang gobyerno, pwede. Pero kung habod, ay pwede. Okay man, di ba? Nakadepende sila. May, basta umabida sa local na korte, kahit na
Fight na. Ayan. Pero ito pala, aga pa o alas 4 pa ning hapon, pinauruli na so mga empleyado kan Senado. Na dating alas 7 dapat maguruli. Oo. Ang sabi kan Senate Secretary, pinauli ning atab, kailan nga ni duman sa anunsyo ni Bato Na may manakop sa iya pagkatapos ng sesyon. kaswapon. Oo. Okay. Na dahil kay kuning tension doon, pinauruli na sa mga empleyado. Kaya pala itong mga before 5 o mga 5 o'clock may naghiro so usaa ta nagsabi na we will arrest ngaya sa ano yan? Anyone? Diba? May arrest ron Kailan na. ba manaraman kung siyang arreston? Day nga ni. Diba, may nagbugarina, may nagpupukpok. Yan. So duman sa pigtuturo na ito ka mga reporters, duman nagpon sa putok. At sabi, warning shot da kan usaha. Tas sabi, ito na ang pigbabari na buda gari pigpukpok. Gari ag duman maagi. She said, so, grupo. Sa second floor mismo man ito, tangod. Pangyari. Sabi duman maagi. Pero day maramang kung sisay, day man danin nalugadan o ano pa man, basta may nagpurutukan sana. Iya, okay. Okay, so yung BP, ang mga pangyayari, tapos sa ibang mga senador kasubanggi, pinauruli man sana. Yan, nawalat si Bato Manggaray. Nawalat si Bato, saka si Rubin Garo. Robin? Garo nawalat duman. Ayun, Okay, so yan ang mga mga pangyayari and maraot man sa experience ni dating Senate President Tito Soto. Nata. So paluwas na siya sa exit Ayun pa lang sa auto niya Senate padi. Complex. Oo. Dinurumog, kumbaga, dinarugoso siya kan mga protesters Iyo pala, sa na auto pala mga niya. kasurog ni Bato. Oo. Dinarapo na. Iyo da. O nakul Basta ito piday. pala, siya man sa nagmamaniyo. Today man siyang driver. Nako, siya Nadagita. Ano nga yung klase ngayon ng pirangtakan niya o ng mga pulis? Nagtubutan nilang araw kayo ng diliburon. Buda yung mananggad, kadakol kang pulis sa palibot, narog siya kayo. Iyo. Hindi ko ano mangyari sa mga matunod. Siya palang so driver ka ito Kasabanggi, nahiling ito. May kasabanggi. Nailing ko man so ano kayo ito, kanya na early morning. Oo. So replay kan pagluwas ni Tito Soto. Oo. Siya man ang sa driver. Ayun. Dahil man na ibang alalay rin kay Banan. Solo siya? Solo. Matibay man senador. Bilib man ako sa iya. Di ba? Okay. Nabulaga na lang siya. Kanti naguso siya. Yinugyug siya. Yinugyug sa auto niya kan mga protester. Kaya pagod ako alsahon. Ano ba yan? Ay, nako. Yung iti, kasubanggi. Dako lang nakaranas ng brownout alauna pa palan. Hanggang alas 3, tapos alas 3 hanggang alas 8:30, may red alert. So, kamugtakan kan kuryente, sa nasin Bisaya. So, ito ang pagsasabi na nagkulang-kulang sa kuryente, kaya nagkaigo ng load shedding, Ano ba yan? nagkaigo ng one-wall load dropping, tangani na dahil mapalsok ng todo sa pintirong Pilipinas. Iba-iba na baga sa mga comment naman kaswap o mga ano ito mga konklusyon kan kasabanggi. Alas 8 so biglang puminalsok baga may karibukon sa Senado mahiwas pati, di ba? Okay. Pero ako naniniwala ko sa may tigluwas ng abiso sa NGCP sa kabuktakan kan kuryente. Okay. So yung meeting, mga headlines yun ang pagkaga. So dyan from TWH Enterprises, hanap mo sa Mr. and Mrs. Saulo, Marisa Callo, dyan sa Ortigas City. Basta radyo, TWH yan, 24/7, konektado ko mo sa inman sa mundo. Yes. Pag Newsday, sini po si Marlena. Good morning. Thank you, Paring Mar. Newspaper front page. Enot sa morning hearing. Newspaper front page. Enot sa morning hearing. Sige daw, dagunta daw ang pahayag ni Presidente Marcos dyan. Ipadangog ko sa endo, ha? So, naging statement ni Presidente Marcos kasabanggi. Okay, ano yung tabi sa on the air? Malinig? Ay. At nung una kong nabalitaan na nagputukan, ay ang una kong tinawagan ay si Sec. John Vic Remulla ng DILG.
at tinanong ko, magpa-report ka sa mga pulis na nandun na kung may nangyari, kung meron silang ginawa. At tapos ang sunod na tawag ko naman ay sa NBI. At tinanong ko sa mga NBI at kay Director Matibay, kayo ba ay pumasok sa Senado? Sabi niya, wala kang instruction. Ang sabi sa akin, wala kang instruction, sir. Kaya ba't namin gagawin yun? Kaya masasabi ko sa ating mga kababayan, yung nakikita po ninyo na naka-uniforme sa loob, sa mga sa news, ang mga naka-uniforme doon, dalawang klase. Yung PNP, police, na naka-duty sa Senado. Nandun sila para bantayan ng Senado, para mag-crowd control, para mag-secure ang Senado. Yung isa pang may hawak na naka-uniforme ay yung Marines, may Marine Detachment na nandun talaga sa Senado, tiga dun sila. Ang pagtrabaho din nila is secure ang Senado at magbigay ng yung nakikita ninyong honor guard. Yan lang ang sundalo o pulis na nasa loob, tiga doon ang nandun. Yung isa pang nakita ninyong grupo na kasibilyan at may hawak na mga mahaba, mga usayon, yun naman sa Sergeant at Arms ng Senado. So lahat ng nakikita ninyo. Ayun, sandali. Ay, nako, may pumasok na commercial, sandali. Nasa YouTube kaya, ayun, may tapatapusun ta muna, ha? Escape ta muna. Mga tugang yan, madali lang, tabi, ha? Madali lang. Ang, paano na nga nito? Ay, nako, nawara lugod. May lang. Ay, nako. Alright, wait lang. Wait lang po, ta. Iyo man ang gadiyan, ta. May mga kuro, ay, ay, da. Yung naka-uniforme, naka-armado, ay nandun, ay tiga doon. Nandun sila talaga. Doon sila nag-duty. At isa pa, ay nais kong maibida sa inyong lahat, wala pong instruction kahit na kanino na hulihin si Senator Bato. At ang nangyari, ang NBI, sinabihan ko nung lumabas yung resolution ng Supreme Court, mga alas 4 yung kaninang hapon, ay sinabi ko, umalis na kayo dyan. Nag-comply naman sila. Kaya nung kausap ko si Director Matibag, sabi niya walang NBI doon, nandito lahat kami sa opisina. At ayun po, ay nais kong mapaalam na sa lahat ng ating mga kababayan, itong pangyayari na ito, ay tayo maging kalma lang po. Nakakausap ko na si Senate President Alan Cayetano at nag-agree kami. We agree that the thing to do now is to tell our people all to calm down and we will get to the bottom of this. Alamin natin kung sino ang gumawa nitong gulo na ito. Ito ba ay talagang nagka-enkwentro lang o ito ba ay may kasama sa mga distab o nagsusimula ng gulo? Kailangan po natin malaman yan. Kaya mag-iimbestiga sabay ang Senado at saka ang PNP tungkol dito. Masasabi ko lang at para hindi po mag-alala ang taong bayan, hindi po gobyerno ang gumawa nito. Walang pumasok na tigalabas na sundalo, na militar, na NBI sa Senado. Hindi po natin alam kung sino yun na sumubok na pumasok at saka dahil doon ay nagkaputukan. Aalamin po natin. At kinukuha po natin, kinukulikta natin ngayon lahat ng ebidensya na nandiyan. Maraming salamat po. Kalma lang po. Asahan ninyo yung gobyerno po ninyo. Hindi gagawin ito. Alright. Si Presidente Bongbong Marcos, mga tugang sa iliwas na statement kaso Banggi, may kinaraman sa pangyaring yan, ha? Diyan po sa Senado kan Pilipinas. Yan, okay? So kalma lang. Kalma. Dahil masyado kita magpapara sisibot. Magtitensyon da. Sabi kang Presidente, mga tugang, pero makondukta sindak investigation, may kinaraman tabi diyan mga tugang sa bagay na iyan. Okay? O sandali lang ta. Apo lang tatabi ang pag-asa sa kamugtakan kang panahon. Hello? Tama man si Presidente
Yeah. Pero ba kung paano sikat na basketball? Iyo baga. Hector sana kalma. Kalma. Si Hector kalma ko na sikat na player ka. Hector Kalma. Iyo. Okay. Ang ilang umugang bigo at senaryo duman. Yeah. Maraming kung anong nangyari. Pero gusto pelikula. At na nga, may kanya-kanyang kuhan, may kanya-kanyang kurso. Di ba? Hindi mo na maraming ano ba talaga? Kasi sa mga reporter baga Kakirikigan. anong daralagan na ito? Yes. Makuwaga malinaw. Kaya indasan na. Tama yan. Maimbestigaran na yun. Yeah. Nakakano mata. Magayon na magasugupin yung pan-TV. Yes. Biglang pumalso. Kamagas. Umagas? Nasa hindi na magkalikan scene. Yeah. Biglang magpalso. Naday man na generator. Yeah. Bitin sa pagilikula. Nagkawara ka sa mga tao? Mas ka nung opinion regarding duman? Okay. Tama si Presidente, kalma sana. Yeah. Everything is under control. Yes, okay. Iyo baga. Okay, Migo. Sige, Migo. Salamat, ha. Salamat. Alright. Sandali lang. Tapon ng pag-asa. Sandali lang, Joshua. Tawagan muna natin ang pag-asa sa kamugtakan kampanahon. Ngunyan pong alaw, sandali lang. Pag-asa. Pag-asa. Yan po ang sana dahil so article of impeachment palan mga tugang yaon na po duman sa Senado no na-transmit na kaswapon yan articles of impeachment no yaon na po duman kaya ay nako kaya yaon duman sa Senate President kayo tanawod ang mga senador tanagkokosinda kung ang gigibuhon na madali para sa pagkondukta ki Senate hearing is trial, no? Trial, may kinaraman po kay impeach Vice President Sara Duterte. Yan, okay? Sandali lang. I-try ulit natin. Kinatbirits yung pag-asa. Kinatbirits. Mamaya na lang, balikan ng pag-asa. Mga tugang mientras tanto, nasa linya po si Joshua Bino. Sa dagdag na report, hali po dyan sa luwas. Oras natin, mga tugang 7 before 6 in the morning. Joshua, good morning, Joshua. Yes, Peter, good morning. Good morning sa mga paraan tabay. Good morning. Magandang umaga. Magandang umaga. May nalagagong post ka sa Banggi. Siyempre. Actually, pigrit ko nga ni. Nabasa mo? Nabasa ko. Oh. Ako, nagtutubod akong iyon na ito. Okay. Namatangaan kang kababantay sa Senado? Ibabagay ng pigbantayan mo? Ako nagtutubod talaga kang haloy naman ka mo, no? Oo. Nagtutubod akong haloy naman ka mo. Tanahiling ko sa sendong tindog. Alright, sige, go. Yes, dito, good morning sa mga paraan tabay. Sa dagdag niya tong bareta sa Giraray na nagpagiromdom, si Engineer Dean Dineros ang pamayokan Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office o kaya MDRRMO digdi sa Daragalbay na pirming magpasiguro ng mga face mask kontra BP Henry sa abo hali sa Bulkan Mayon. Iyan matapos ang biriglaan naman na lava collapse pyroclastic density current o sa lokal na termino pigapod uson kan Bulkan Mayon kasod bandang mga alas 11:30 ang pagkaudto. Siguro dito Henry kay Engineer Dineros sa munisipyo kan Daragalbay 5 mga barangay ang naka-eksperyensya ni light ashfall. Kaya medyo maluyaman sana na bagsak kan abo hali sa uson na nangyari sa Bulkan Mayon. Partikular ang mga barangay kan Alcala, Matnog, Banyadero, Silicao, asin barangay Miisi. Kung kaya na abiso, perming may reserba na face mask kung malawas ng harong, asin sa mga harong, dapat igwana may mga pasigurong mga face mask
Kasod na tabi BP Henry, kan makaulay taman si Miss Doreen Abilinde, ang officer in charge kan Phibox Mayon Observatory, kung saan kinumpirmar niya na ito man ang talagang nangyari sa Rong-Uson kan Bulkan Mayon tabi BP Henry, kung saan so nagburulon bukon ng mga abo, iyo an uminabot min po pa mas o menos 2 kilometros hali sa crater. As in, po pa mas o menos man, 4,000 meters o 4 kilometers above sea level. Kung kaya sigun sa iya, itong nangyaring uson kasod mas satay ito kumpara sa nangyaring uson ka nakaaging Mayo 2, 2026. Pero talagang napiglalauman ang mga siring kaining aktibidad kan Bulkan Mayon sa mga maabot pang semana o kaya bulan. Kaya importante na pasiguro ang publiko, sabi BP Henry, lalong-lalo na ang mga face mask pangontra kuning kaso magkaigwa nin mga ashfall. Yan, BP Henry. Pero, Joshua, so kolor pareho, ano? BP? Magdakula, magsadit na uson, ang kolor pareho, moka? Parehas. Parehas, okay. Kolor mo ka. Moka, okay. Yes, BP. Dagdag na istorya yan. Joshua Bino, CCTV. Salamat, Joshua, sa report. Hali po dyan sa luwas. May kinaraman sa pangyari po dyan sa Mayong Volcano kasuhapon. Mientras tanto, sandali lang balikan tang pag-asa tabi. Ay, may paningit tayo, Ronald, ano? May paningit tayo, madali lang hata. Bakit kaya kinatbirit ang pag-asa? So sabihon, so cellphone, daing signal, di ba? Daing signal or whatever. Sabi ka mga daraga, whatever. Tulat talaga, oh. Bata sarong number din akong number. May sarong number katabi diyan pading mark ang pag-asa. Sarong kung number de ko na kuay. Kuan kaya pagara do tabi pare kang number na saro de ko nahiling na so nagbago kay akong unit ki cellphone. Tanaraot baga sa kuyang cellphone nya undo man nawalat so saro mga tugang sa kuan, saro sa ano yan, mga cellphone number kang pag-asa. Good morning, nakaabot sa gugon sa abo kasuhapon migo. Iyo, actually sa auto ko igoy, ha? Igwa sa auto ko. Good morning, Sir Henry, nakakaya Pinas na sa Al Jazeera na ang Senado ta. Buong mundo nakikita pati yung supply ng kuryente sa buong bansa. Hindi na nila nabantayan sa pinapagawa nila at busy na sila masyado sa kanilang political drama-rama. Ayan. We Filipinos don't deserve this. Sabi kan sa tuyang texter. Investigasyon na naman sa Senado na nangyari sa imahinasyon sa flood control. Sitting pretty pabagagabos na nag-ay nako. Nagbulsa da Hay Pinas kong mahal. Alright. Good morning. Madam Milindawi, good morning daw to all your listeners. Sabi ni Madam Milindawi. Sige, at saka another reaction. Pabati po, happy 18th birthday kay Arlene Gianan ng Purok 4, Poblacion Rapu-Rapu, Albay. From Denzel Ecleo. Salamat po. Denzel Ecleo. Yan, ha. Good morning, mate. Burnout digdi. Kasubanggi pala to, na text na to, ha. Makaduda man kaya sa burnout kasubanggi. Coincidence or purposely done. Yan. Pero sailing ko kanso in GCP. Seryoso sa NTC, mga tugang kan mangyari ito na talagang ano yan, nag-igasinda kipigapon na manual load no na ginibo ka sa bagay. Sarong oras man sana ito 8 to 10, 8 to 9, 8 to 9 AM, 8 to 9 so nangyari tabi. Okay? O bueno, mga tugang, sandali lang ha, before na magwangkit, uni po ang paningit sa morning hirit, ngunyan pong aldaw, mga tugang ano ngunyan, Ronald na aldaw, Webes ngunyan ano, lingaw ko Webes pala. Paningit sa morning hirit. Pizza 7, mga tugang kan bulan na Mayo. Kasabay si Shara Meleron. Good morning, Shara May. Good morning po, VP. Asin sa tuyang mga paraantabay. Ang hanggamin do na nagluluwas sa nagkapirang scientific studies na ang kadakulaan dakan utak nin sarong tawo o mammals ang nakadepende sa kung gurano kahalabaan sa iyang pag-agab.
Basado sa pag-aadal kan neuroscience and animal behavior literature, ang pag-agab sarong sinyalis nin pagkapirot o boredom. Alagad napansin kan mga eksperto na may mga hayop na nag-aagab, dawa daiman pipirot o hali pa sana sa pagkaturog. Kaya kan sa indang maigot na pig-adalan ini, nagluwas na ang haloy na pag-agab may connection sa brain size asin sa bilang kan neurons nin sarong mamal. Sinabi digdi na pagdakula ang utak, mas mataas ang demand sa regulation kan temperatura asin blood flow. Sigun pa sa mga teorya kan mga researchers, ang pag-agab igwanin brain cooling mechanism na nakakatabang para maglaog ang mas malipot na paros asin ma-improve ang blood circulation sa utak. Yan po ang paningit sa morning hirit ngayon na aldaw ni Webes. Ini po si Shara Maylaron. Marhay na aga. Salamat, Shara Maylaron, sa paningit sa morning hirit. Ngunyan pong aldaw. O, sandali. Bago kita mga tugang magpasiring sa Bareta, balikan ko lang ang Pag-asa baka okay na ang signal. Dahil ko nakukuha so number kan, duang number ko sa end actually, saro lang so, naka-reserve sa kuyang SIM card. Kalinipat. Wala talaga. Kaya pang ko kayo naka-on so number kan taga Pag-asa Ronald, ano? Kaya pang ko naka-on so personal number kan taga Pag-asa. Tapag dahil ko na-contact naman, i-text ko siya, hi. Pagpili po, hingi ng isang number. Ade, kung bako, hi, pwede kang tawagan dito ka mag-forecast. Ayaw ko. Good morning po, BP. Okay man po. Ay, good morning po. Ayaw ko talaga. Ayaw ko talagang gawin. Ayaw ko. Ayaw ko pong gawin yun. Ayaw ko talaga. Good morning! Nahihiya talaga ako. Nahihiya talaga ako. O di ano na. Tapos na ang primero tang arangkada kan morning hirit 5 to 6 in the morning. Bareta po susunod na sa morning hirit. Ang ubo at hika, hindi na pinatatagal. Ilabas ang ginhawa. Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa natural na lagundi. Tumutunaw at nagpapalabas ng plema. At dahil nasa blister pack, madaling bitbitin. Easy to carry, easy to drink. Piolo Pascual po, pa-easy dahil may Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex! Vitex Taekwondo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex. Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Hi, ako po si Ma'am Melinda Wee. Good news para sa may mga problema sa kalusugan. May gagawin pong free health consultation on May 16, Saturday from 9 a.m. to 4 p.m. at CMB Office, ground floor, Kililan Building, San Jose Street, Dunao, Ligao City. At ganoon din po sa CMB Office at AM Building, Magsaysay Avenue, corner Barameda Street, Barangay 7, Poblacion, Bakakay. Kami po ay seryoso sa aming misyon to help restore the health of people. Our products are tried and tested. Marami na ang nakagraduate sa maintenance at mga due for operation ang nasave sa operasyon. Ugaliing makinig sa programa CMB Kalusugan at Kabuhayan Monday to Thursday, 6:30 to 7 ng gabi at kapag linggo, alas 7 hanggang alas 8 ng umaga dito sa 729 kHz DZGB Legazpi. For more information, you may call or text 0939-9040717. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan, asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store, asin Apple App Store, asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraantabay? Download na! Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number 1. Always number 1. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos.
Oras Pilipinas, alas 6:05 dinaga. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puyaan sa indong tagapagbareta. Headlines, mga tugang kan mga bareta sa lado lokal. Ngunyan pong Mayo 14, 2026, lava collapse pyroclastic density current sa Giraray na nangyari sa Misigali, kasod Mangudto. Nagkapirang barangay kang Legazpi City asin Banuan kan Santo Domingo. Naka-experience nin ashfall. Pagsuporta sa impeachment kontra kay VP Sara Duterte ni Albay 1st District. Representative Grisel Lagman, bako dahil sa politika kundi supisyente ang ebidensya para ipadagos ang investigasyon. Sa lado nasyonal, Senado binalong laugun nin mag-armadong lalaki kasubanggi. Articles of impeachment versus BP Sara inhatod na sa Senado. Sa ibang nasyon, US President Donald Trump biyahing China para sa Superpower Summit. Business news, gobyerno nagpautob ng price cap sa imported na bagas. Health news, mga health expert nagpatanid sa mga nakatago asin mga processed na packaged food. Yan mga tugang sa detalyes kan mga bareta niya to sa lado lokal. Sa Giraray na nagkaigwapo ni lava collapse pyroclastic density current o uson na nangyari sa parte kan Misigali, Kambulkan Mayon, mga bandang alas 11 o pasado alas 11 kasud man aga. Sa entrevista kan DCGB News kay Fivox Mayon Observatory resident volcanologist Doreen Abilinde, sayang sinabi na mas sadit ang ash flume na narehistro kasud ma kung sain nagproducer ininin uson sa 4 kilometros min o kaya 4 kilometros sa sea level. Same po na mga municipalities ng Carmaligat, Ginobatan. Pero after ilang minutes po ay nag-iba po yung direksyon ng hangin at tinulak po yung ash plume papunta po dito sa east-southeast kung saan po nandito yung Legazpi City at yung Santo Domingo Municipality. Pero very minimal naman po yung mga ashfall reports na natanggap natin. So meron po tayong mga light ashfall reports dito po sa mga upper barangays ng Kamalig. Meron din pong natanggap dito sa Legazpi City, sa Buyuan, Mataanag na barangays. Dahil sa maluyang paros itinaas na kan bulkan o itinaas kan bulkan o dahil sa maluyang paros itaas kan bulkan, naka-experience man din ashfall ang nagkapirang barangay kan Legazpi City, Santo Domingo. Ipinagginumduman ang publiko na magsulog din face mask kasunod kan narehistrong ashfall sa nagkapirang mga lugar. Kasabay sa Giraray, kang paglangkaw kan aktibidad kan Bulkan Mayon kasuhapon, nanunataran kan Fivox ang mga nakalakop na makalibong na interpretasyon, informasyon asin fake news. Sigon sa ahensya, posible ni magdala din takot asin kahaditan sa publiko kung kaya makusog na pinag-abisuhan. Ang gabos na day basta-basta na magtubod. Para man sa tamang informasyon, sinabi kan Fivox na magbisita sana sa sendang website asin mag-antabay sa ng opisyal na Facebook asin X account. Mga pailaw sa barangay sa Legazpi, diretso. Report kay Al Armario. Diretso ang mga pailaw sa barangay sa paaginin solar. Sinabi yan ni Mayor Isyam Ismael dahil nagalokar naman ang syudad din budget para digdi alis sa pondo kan syudad. Kada sarong simana, inaprobaran kan sa Guniang Palunsod ang supplemental budget na 500 million plus para magamit sa iba-ibang mga programa asin proyekto kan syudad. Parte kanian mga pailaw sa barangay. Manunotaran, dakul ng mga barangay digdi sa Legazpi ang may mga solar street lights. Dakulang tabang ini para sa pasiorden asin katangkilohan kan mga barangay pagkabanggi. Kaya ngunyan, na taon lauman na pagdagdag kani sa mga hararayong barangay ang solar na pailaw sa mga street lights. Al Armario, DCGB.
Bukas na po ang aplikasyon para sa manilain na libreng kurso kan Technical Education and Skills Development Authority o TESDA na i-ofrecer sa Sunshine International School. Inang inanunsyo sa DCGB News si Dr. Ofelia Peralta sa entrevista kay ni. Sigon kay Peralta, ang klase mapon sa bulan nin Hunyo asin ang mga available na kursong i-ofrecer ninda yung housekeeping, driving lesson, bread and pastry production, cookery, dressmaking asin kursong electrical installation and maintenance. Sayang sinabi na ang aplikasyon para sa nasambit ng kurso yan first come first serve basis. Katakod kani sa iyaman na pinag-imbitaran ang mga albayanong maawot na mag-apply na magpasiring sa nasa indang eskwelahan na nakabase sa Barangay Tagas, Doña Maria sa Daraga, Albay. For the TESDA, ma-start kami sa June. Today pa nag-abot sa mga program eh. Still waiting for the funding. But we are open for housekeeping, driving lesson, NC2, bread and pastry, cookery, dressmaking, and electrical installation and maintenance. Tingog ni Sunshine International School Directress Dr. Ofelia Peralta sa entrevista kang DCGB News. Mientras tanto, dagdag mga tugang na report hali po dyan sa luwas na sa Linyaman ang darang bareta ni Angel Mustasa, anti-rabies vaccination asin pagbugtak nin microchip sa mga ayam dadarahon sa 5 barangay kan Legazpi, kan City Veterinary Office gunya na Mayo. Uya po ang detalye. Naka-schedule nguya na aldaw, Mayo 14 ang pagkondukta ni mass vaccination para sa ayam asin ikos sa barangay Mauyod, Legazpi City. Ini ang inisyatibo kan Legazpi City Veterinary Office kung saan libreng tatawanin bakuna para maibitaran ang kaso ng rabies asin pagbuktak man in microchip sa mga ayam para madaling ma-identify man in kaso mawara asin madali man na masusog in kaso maimbelto sa mga aksidente sa tinampuan mga balaw-bagaw na ayam. Pero sa barangay Mauyod, naka-schedule man na darahon ang parehong programa asin serbisyo sa barangay Mariawa sa petsa 18, barangay Sagmin sa petsa 19, barangay Orosay sa petsa 20 kan Mayo, mantang petsa 21 naman sa Good 22, ana dyan dadarahon ang programa sa barangay Bugtong. Ana sabi nga aktibidad ang bukas para sa mga residentes kan sa indang mga barangay, pati na itong sa mga ayam na nakarehistro sa indang opisina. Dagdag na bareta, Angel Mustaza, DCGB News. Philippine Charity Sweepstakes Office Albay mantinidong silensyo sa pag-terminate kan Royal Fortune Gaming Corporation sa pagkapot kan patayaan sa probinsya kan Albay na STL. Karen Ala sa report. Nagkatikuman gilayon ang nimot kan PCSO Albay sa pagkakaterminar kan dating nagkakapot kan patayaan digi sa probinsya kan Albay na Royal Fortune Gaming Corporation. Iyan matapos na sa tao kan pagrepaso kasuhapon kan Lucky Gem bilang sertifikado ng Small Town Lottery o STL sa probinsya kan PCSO. Pinasadahan man kan Committee on Games and Amusement kan Junta Provincial ang kaputan kung nataimi na terminar bagay na nakapasalida sa Gaming Corporation. Sigon kay PCSO Albay Manager Nelly Loyola, day inila sa posisyon magtaupayag kung ano ang pinakamayor na pagkatangkas kan Royal Fortune sa pagpataya sa pagsabing pinagsusunod man sa nakansaydang opisina an order hali sa PCSO Head Office sa Manila na i-terminate ang Royal Fortune kan aldaw na ito bilang legal na patayaan sa mga nakaaging taon. Mentas tanto disganado ang mga membros kan komitiba sa pagsabing imposibleng day aram kan PCSO Manager ang siring kaini mantang naghapot man ang mga opisyal kung nata biglang suminiloy dala sa nagisiring sa ibong kan mga huring-huding sa isyong nakapalibot sa Royal Fortune kan ini nag-aaktibar pa bilang STL sa Albay. Karen Ana, Disbidingin. Mga tugang bakong politika ang rason ni Albay 1st District Representative Crisel Lagman sa pagsuporta sa impeachment ni Vice President Sara Duterte dahil ang taigwanin supisyenteng basihan o ebidensya para ipagpadagos ang investigasyon sa Vice Presidente. Sa entrevista kan DCGB News kay Lagman, sinabi kay ni na bako sa mga sinumpang salaysay kan mga testigo ang nagsiserving ebidensya para sa impeachment kontra sa Vice Presidente. Igwamanin mga supporting documents at siring kan disallowance report gikan sa COA
o Commission on Audit. Informasyon gikan sa Anti-Money Laundering Council, pagpapautob kang National Bureau of Investigation may kinaraman o pagpapatotoo kang NBI may kinaraman sa peking pirma asin pagpapatotoo kang Philippine Statistics Authority na may kinaraman sa mga non-existent o daitunay na mga pangaran. Dugang pa niya ang isyu sa dai pa naliliquidate o dai pa napapaliwanag na confidential funds sa opisina kan Vice Presidente maabot sa 500 million pesos. Pinagunambitan man nilagman ang pag-amin ni BP Sara na totoo ang nag-circulate na video online may kinaraman sa iyang pahayag na nag-hire siya din assassin para gadanon ang first family. Mientras tanto, nagutawod man si Lagman na dapat ipagpadagos ang impeachment process tanganing matawanan ang Vice Presidente nin pagkakataon na dipinsahan ang sa iyang sadiri asin simbagon ang mga akusasyon kontra sa iya. Kailangan ito makuha ang katotohan, mabigyan ng pagkakataon muli kasi hindi talaga nag-appear si Vice President Sara sa Kongreso. Dapat mabigyan ng linaw ito galing sa kanya kung ano ang sagot niya dito. Ang tingog ni Albay 1st District Representative Chris Lagman sa entrevista kang DCGB News. Mientras tanto, iba pa niya tong mga bareta, mga tugang sa lado lokal, drug operation sa ginubatan kan Philippine Drug Enforcement Agency o kaya drug operation sa ginubatan Philippine Drug Enforcement Agency ang nag-operate. Jimmy nasalita sa report. Konfirmar kan ginubatan PNP na iguan in drug operation kasod madigdi sa area kan ginubatan alaga dai sa saindaan detali dahilan sa lead agency na nag-operate iyo an PDEA ipigtataong poder kan mga investigador digdi sa ginubatan police na PDEA naan magpaluwas kan opisyal na informasyon dahilan sa saindang operasyon ang tungkol sa drug operation na ini na ligalo tulong persona an mga nagkadarakop sa ngunyan nagpupuna naman ang mga bungkaras kan mga operasyon kana mga otoridad arog kan PDEA police sa ginubatan kung sain indikasyon ini na posible aktibado na naman ang mga operasyon ng droga sa kapalibutan. Mga dagdag na balita, Jimmy Nasalita, DCGB News. 16 magalipas ang alas 6 din morning, nasa linyaman si Joshua Bino sa iba pang mga bareta. Matapos ang formal na pagbubukas kan acute stroke unit sa laog kan Bicol Regional Hospital and Medical Center o BRHMC asin pagkakabilog kan brain attack team kaya ang grupo kan mga espesyalistang doktor asin mga nurse na yon matutok sa mga stroke patient ipaka-focus ngunyan ang BRHMC sa pagbilog din programa kung paano man mas lalong mapapahiwas ang kaaraman kan publiko kung paano ang pagrekognisar kung ang sarong individual o kaya sarong pasyente iyo ang nai-stroke na. Sigun sa pahayag ni Dr. Eric Raymond Reborar, ang Medical Center Chief kan BRHMC, tulong challenge ang igwa para mabulong ang sarong pasyenteng na stroke. Not kini iyo ang early detection. Pangadua, transport. Asin pangatulo, iyo ang stroke care. Ang stroke care, yaw na sa laog kan BRHMC kung sa'y nakahanda na ang mga pasilidad, nakahanda na ang mga doktor asin mga nurse. Ang duwang mga challenges ng tatada, iyo ang medyo difficile. Sa pag-abot sa primero, o kaya ang early detection, iyo ang sa publiko, o kaya lalong-lalo naman sa level kan barangay asin sa mga kaiba sa harong, kan sarong stroke patient. Pangadua, ang transport lalong-lalo na kung ang pasyente hali pa sa harayong barangay, dapat 4 na oras may dalagan tulo sa ospital para matawan ng kaning bulong ang sarong pasyenteng na stroke. Kung kaya pagkatapos ka na formal evaluation, kan acute stroke unit, ang sunod na lakdang kan BRHMC, iyo ang magbaba sa level kan mga local government unit asin para barangay para may pasabot sa publiko kung ano talaga ang mga senyales na dapat tandaan tanganing ng marikognisar kung ang sarong pasyente na i-stroke na tanganing may dalagan tulos ini sa mga sa ospital halimbawa sa BRHMC asin papakusugon man kung ano ang mga dapat gibuhon para mas marikas ang transportasyon kan mga pasyenteng na stroke
na ipinadalagan sa ospital, lalong-lalo na dyan sa BRHMC. Dagdag na bareta, Joshua Bino, DCGB. Most wanted person kan Malinaw arestado sa Tabaco City. Detalye kang report kay Jomar Bien. Nadakop na kan mga elementos kan Malinaw Police ang konsideradong most wanted person sa Saindang Banwaan. Ang suspect na binisto sana sa pangaran na alias Rico, sarong 69 years old na lalaki na konsideradong most wanted person sa Malinaw dahil sa kasong rape na pinagampang kaini. Ang pag-arestar ni kay Rico nangyari sa siyudad kan Tabaco kanakalis na Martes na Banggi kung saan isinirbi kan Malinaw Police an warrant of arrest na may pet sa pang may kan na ipinalos pa kan taon 2018 kontra digdi sa suspitsado 200,000 pesos na piyansa ang rekomendado kang korte para sa iyang temporaryong pagluwa sa karsel habang pigbibistahan sa iyang kaso. Yan ang report, Jomar Bien, DCGB. Alas 6:20 oras mga tugang sa Pilipinas. Iba pang bareta sa lado nasyonal, makalipas kan mga patalastas. GB News Express. GB News Express. Good vibes mga kapamilya! Live on air kasama natin si Tita Susan. Tita, totoo bang connected ang high blood sa paningin? Nako, DJ, totoo yan. Kapag tumataas ang blood pressure ko, sumasabay din ang panlalabo ng mata. Kaya ang ginawa ko, nagdagdag ako ng iBerry sa daily routine ko. So ang iBerry nakatulong sa'yo, Tita? Sobra! Ramdam kong may support ang mata ko. Mas naging kalmado ako at mas malinaw ang paningin. Sa iBerry, may peace of mind ako na inaasikaso ko ang mata at kalusugan ko. Ayos! So sa mga nakikinig, hanapin na ang iBerry sa pinakamalapit na butika. Mahalagang paalala, ang iBerry ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Anong na dekadang nang nagsisilbi min may pagmakulog asin nagahatod min magkakanigong pinansyal na produkto asin serbisyo sa mga Bicolano. Ang Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated ang kaagapay asin katuwang kan pag-abot kan sa indong mga pangarap. 60 taon nin serbisyo, 60 taon nin pagtitiwala. Purbaran ang samuyang mga deposit products. Igwa para sa mga kaakian, saraday o darakulang negosyante, mga estudyante o may mga trabaho. Igwa man in mga loan products. Arugan, farmer's loan, barangay loan, salary loan, as in business loan para sa mga micro, small, and medium entrepreneur. Ang gabos na deposito naka-insured din hanggang 1 million pesos. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Bisitahon kami sa pinakaraning branch sa Indo. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated. We care, we serve, we deliver. Rural Bank of Pilar. Hanap mo ba kapeng masarap na healthy pa? Ipinakikilala Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix na tataglay ng bisat galing ng lavender extract na sumusuporta sa masarap na tulog, collagen para sa matibay na buto, glutathione para sa kutis, amplaya na nakakatulong para mapagbaba ang blood sugar level at iba pa, sugar-free, stevia ang pampakamis nito. Kaya sa susunod na paghigop ng kape, Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix. Ang Dr. M's 36-in-1 Herbal ay mabibili sa lahat ng butika, supermarket at grocery sa inyong lugar. Wana, ba't parang nagkukumahog ka? Ay Ma'am Love, medyo na-alarma po ako sa mga balibalita ukol sa giyera sa Middle East. Kaya namili na ako ng maraming stocks ng pagkain. Maganda ang maging laging handa, Wana. Pero kalma lang. Ayon sa DA, sapat pa ang pagkain natin dito sa Bicol. Maaari lang maapektuhan ang presyo ng mga pagkain dahil sa apektado ang transport at logistics ng mga produktong agrikultural. Ganun po ba? Paano kung maubos na yun, Ma'am Love? Sana tayo kukuha ng pagkain natin. Huwag kang mangamba, na patuloy ang mga programa ng DA para sa food security. Makakatanggap din ang mga kwalipikadong magsasaka at mangisda ng 2,325 pesos na Presidential Assistance for Farmers and Fisher Folk o PAP. Ang buti naman pala kung ganun, Ma'am Love. Ang mga karaniwang tao na tulad ko, may magagawa din kaya? Oo naman, Wana. Muling isinusulong ng DA Bicol ang backyard gardening upang hikayatin ang bawat pamilya at komunidad na magtanim sa bakuran. Kahit sa maliit na espasyo, container o basyong bote, maaari na kayong magtanim ng iba't ibang halamang gulay. Magandang ideya yan, Ma'am Love. At di ba ika nga, pag may itinanim, may aanihin, makakatipid na kami sa budget sa pagkain.
Kaya tara na sa DA Bicol upang mabigyan ka ng libreng vegetable seeds. Maaari ding makahingi ng mga vegetable seeds sa mga research outreach station sa 6 na probinsya ng Bicol. Sarong serbisyo publiko kan Department of Agriculture sa Bicol. The right hydration matters. To perform. To win. To rise above challenges. Top athletes like EJ Obiena, Bella Belen, and Dwight Ramos choose Summit Natural Drinking Water. Fuel your peak. With the right hydration. With the right minerals. Drink up, fuel up, rise up, rise to the summit. Summit Natural Drinking Water. Summer heat is on. Mag-Summit ka muna. The right hydration with the right minerals. Ang atay ay importanteng organ ng katawan. Sa unhealthy lifestyle, maaari itong madamage at humina. For liver health, may Liverate Pro. Ang Liverate Pro ay silimarin and vitamins. With proper diet and exercise, it may help maintain liver health. Liverate Pro ay maaari ding makatulong sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Take it from the pro. Mag-liver up na. Liverate Pro. Mabibili ang Liverate Pro sa lahat ng leading drugstores nationwide. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liverate Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Para sa maayos na liver function, Liverate Pro. Liver up na tayo with Liverate Pro. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online, a world of smart play and luxury entertainment now in your hands. New Star Online. Have fun. Take it easy. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online. Luxury entertainment now in your hands. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Attention! Attention! Mga parantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan, asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store, asin Apple App Store, asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pighahalat nindong mga paraan tabay? Download na! GB News Express. News Express. GB News Express. Padagos kita ngunyan mga tugang sa mga bareta sa Lado Nacional, binalo na laogon kanday panamidbidan na armadong lalaki kasubanggi ani kaduwang iskalon kan Senado. Sigon kay Interior Secretary John Vic Rimolya, dahilan para magpaputok nin warning shots ang mga tauhan kan Senate Office of the Sergeant at Arms o SAA para day makalawag ang mga ini. Sigon kay Rimolya, bandang alas 7:46 nin banggi kan magbalo na maglaog ang armadong lalaki sa edifisyo kan Senado. Matapos mapugulan, pinagsasabing uminatras ang mga ini sa likodan na parte kang edifisyo asin nagpaputok nin badil sa ere. Padagos pang pigaaram kan mga autoridad kun pira ang imbelto sa insidente sa pagikan pag-uugid sa CCTV footages. Nangyaring insidente, mantang naka-lockdown ang Senado kung saan naka-protective custody si Senador Bato de la Rosa. Naglalalang tensyon matapos na day onrahon kan korte ang pigahagad na temporary restraining order ni De La Rosa. May kinaraman sa arrest warrant ay pinaluwas kan International Criminal Court laban sa iya. Ipinahayag mga tugang ni Senate President Alan Peter Cayetano na nasa marhay nakamugtakan si Senador Bato de la Rosa sa tahaw ka nangyaring putukan sa Senado kasubanggi. Siniguro man ni Cayetano na daidadakupon si Senador de la Rosa. Irerespeto kan DILG ang desisyon kan Korte Suprema na magkomento. Ang respondent sa temporary restraining order petition ni de la Rosa laban sa pag-aresto sa iya kan International Criminal Court. Sinabi ni Cayetano na ligtasan gabos sa sinday-sindang bareta na may nakulugan sa gunshot. Dahil nagpaluwasin temporary restraining order o TRO ang Korte Suprema, may kinaraman sa kagadan ni Senador Bato de la Rosa na ulangon ang warrant of arrest na ipinaluwas kan International Criminal Court o ICC laban sa iya. Imbes kay ni, sinugo kan Korte Suprema ang nagkabirang opisyal kan Hekutibo na magsumite nin komento sa laog ng 72 oras sa motion kan Senador na nagkukwestiyon sa validity kang ICC arrest warrant.
kaibahan sa mga pigpapasimbag kan Korte Suprema ang Executive Secretary kan Department of Department of Justice, National Bureau of Investigation as in Philippine National Police. Sigon kay Supreme Court spokesperson Attorney Camille Teng, daipang magluwas ng TRO sa mga masunod na aldaw laban sa posibleng pag-aresto kay ICC kay De La Rosa. Kini matapos ipag-orden kan Korte Suprema ang official kan gobyerno as in respondent sa petisyon na magsumiter kan sa indang komento. Magigiramdoman na pig-unseal kan ICC kan Mayo 11 ang arrest warrant laban kay De La Rosa kung saan pinag-unambitan siyang indirect co-perpetrator sa pigasabing crimes against humanity may kinaraman sa war on drugs kan administrasyon ni dating Presidente Rodrigo Duterte. Original na ipinaluwas ang secret warrant kan Nobyembre 6, 2026. Kasunod ini kan pagbalo na pag-aresto kang NBI kay De La Rosa kan Senado kan Lunes, Mayo 11 dahilan para maghagad tulos nin intervention ang legal team kan sa korte kan senador sa paaginin sarong extreme urgent supplemental manifestation with motion. Idinagdag kan International Criminal Court o ICC si Senador Bato de la Rosa sa sendang listahan kan wanted persons matapos si unseal ang arrest warrant may kinaraman sa kasong crimes against humanity of murder. Sigon sa ICC Pre-Trial Chamber 1, ipinaluwas kan Mayo 11 ang arrest warrant laban kay De La Rosa. Enot ng inisyo nin sekreto kan Nobyembre 6, 2025. Kinaimbeltuhan ini kan aligasyon na crime against humanity of murder. Kararom kan Article 7, 1 Paragraph A kan Rome Statute sa pagultanan kang Hulyo 3, 2016 asin Abril 18 kung sain day mababa sa 32 katawang ginadan sa Pilipinas. Pigasabing imbelto si De La Rosa sa sarong plano poon kan Nobyembre 1, 2011 sagkod Marso 16, 2019 nagguminadanin mga pinagtutubunan na kriminal sa Pilipinas kaibahan ang pinagkukonektar sa paggamit, pagpabakal o pagpagibon ng droga. Sa panahon na ito, sobrang 30 taon siyang nagsilbi bilang pulis asin nagkapot nin man iba-ibang posisyon sa Philippine National Police. Naging City Director kan Davao City Police Office 2012 sagkod 2013 kasi nagkaigwanin mga trabaho sa intelligence at human resource units kan PNP. Naging hipi man siya kan PNP Hulyo 1, 2016 sagkod Abril 19, 2018 as naging Director General kan Bureau of Corrections pon kan Abril 30 sagkod Abril 12, 2018. Tinawan doon ni dating Senate President Franklin Drilon na valid ang ipinalawas na arrest warrant kan International Criminal Court o ICC kay Senador Bato de la Rosa. Sigon kay Drilon, obligasyon kan Pilipinas bilang sarong ratifying state na magsunod sa mga patakaran kan International Court. Ipinaliwanag niya na pinaglaoman nagigibuhon kan gobyerno ang pagserbi nin warrant of arrest parte kan sovereign obligation kang nasyon. Ini sarong sovereign obligation na dapat panindugan kan nasyon, dagdag panidrilon. Formal nang nagserbi o naresibi kan Senado ang articles of impeachment kasubanggi. Ang articles of impeachment kontra kay VP Sara gikan sa House of Representatives. Bandang alas 7 nin banggi kan personal na drahon sa Senado ang articles of impeachment ni House Secretary General Chiloy Garafil as in House Sergeant at Arms Ferdinand Melchor de la Cruz. Enot nang sinabi ni bagong Senate President Alan Peter Cayetano na tulos na aksyonan kan Senado ang impeachment complaint sa oras na may padrain ni kan Kamara. Sigon kay Cayetano, trabaho kan Senado na irarom ang konstitusyon na tulos na iproseso ang reklamo apisar kang anuman na posibleng agyat o tensyon sa political katakod kay ini. Tanganing mas lalong mapakusog ang kapasidad kan institusyon asin magsimbag kan Technical Cooperation Council of the pagsimbag kan Technical Cooperation Council of the Philippines o TCCP. Ipinaluwas ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang Executive Order No. 115 para masiguro ang epesyenteng implementasyon kan Technical Cooperation Program susog sa prioridad kang nasyon. Serarom kan EO 115 pigusugo ang TCCP na ipautob ang National Strategic
Philippine Technical Cooperation Program na apodo na Development Philippines na magiserbing pulisiya kan gobyerno sa paghatod nin tabang teknikal sa mga napapauswag na nasyon mantang bigusolong kan Pilipinas ang kamautan na pangkauswagan as in strategic interest. Sinugo man ang council na makipagtabangan sa gabos na technical cooperation project as in mga aktibidad kan gobyerno as in siguruho nasusog ini sa inisyatiba sa mga prioridad na pagpapauswag kan gobyerno as in foreign policy. Anti-CCP pinag-organisar kan Department of Foreign Affairs o DFA, ang chairperson as in vice chairperson man ang Department of Economy, Planning and Development o DepDep. Kasabay kay ni pinag-order ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang totalmenting integration kan TCCP Secretariat sa DFA tangani magtaon nin suportang teknikal, administratibo as in koordinasyon. Oras Pilipinas, alas 6:35 din aga. Bareta sa Lado Nasyonal, makalipas mga tugang kan mga patalastas. GB! Kaya bareta sa luwas kan Pilipinas, makalipas po kayo ni. GB! News Express! News Express! GB! News Express! Branded computer ba ang hanap mo dito sa Bicol? Asus na ang sagot dyan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair. Available ang brand new laptops, desktops, printers, gaming desktops, gaming chairs, CCTV systems, at iba pang computer accessories. Hindi lang yan. Quality, branded, authentic, and trusted ang kanilang products na binibenta. At very reliable ang kanilang repair services. Authorized service center din sila ng Asus, Lenovo, Epson, Brother, Canon, Sharp Copier, HB Chewy, at Magic. Kaya siguradong maaasahan ang repair at serbisyo. Bisitahin ang kanilang branches sa mga sumusunod na address. Aces, Ground Floor, V&O Building, Quezon Avenue, Barangay 26, Dinagaan, Legazpi City, Albay. BC Micron Daet, F. Pimentel Avenue, Barangay 6, Daet, Camarines Norte. BC Micron Virac, EJ Rubio Building, Gugon, Sirangan, Virac, Catanduanes. BC Micron Sorsogon, Unit 1, B. Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Polvorista, Sorsogon City, Sorsogon. Dito ka na sa Aces, sa kalidad sigurado ka. Sa repair at serbisyo, maaasahan pa. Call or text 0917-558-0067. I-like at follow ang facebook.com/albaycomputer. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Pioduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi, tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Ngunya na taong 2026, bagong programa, bagong sigla para sa kaaraman, kabuhayan asin komunidad. Unina, ang programang pang-edukasyon asin pangkabuhayan. Hatod sa Indo kan Bicol University Extension Management Division. An sa Indong katuwang sa pag-uswag kan kaaraman, kabuhayan asin komunidad. Sa programang ini, mas pinarani ang serbisyong gobyerno sa namamanwaan sa gabay sa marhay na paggogobyerno. Mas pinahiwas ang pagkuha sa yamang dagat sa Buhay Dagat, Fisheries and Aquatic Resources Hour. Bago man ang mga segment ang madadagdag, nin mas modernong diskusyon asin kaaraman. An Gabay Isip sa Impapawid para sa kalusugang pangkaisipan. Asin ang usapang kapayapaan para sa pangkinaba na issue asin sa papel ka namamanwaan sa pagsulong nin katrangkilohan.
Sa pangingenot kan sa inyong host, Professor Edgar Barameda, asin Professor Seth De Matera. Makakanangog kamo nin malinaw na impormasyon, makabuluhang diskusyon, asin inspirasyon para sa komunidad. Ini ang programang pang-edukasyon at pangkabuhayan. Madadangog kada Miyerkules alas 11 hasta alas 12 minuto. Live sa DZGB 729 kHz. Udok sa paglingkod para sa sambayanang Albayano. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office 5. Mapapakinggan tuwing Lunes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. GB News Express. GB News Express. Padagos kita ngunyan mga tugang sa mga bareta sa luwaskan Pilipinas, biyaheng China si US President Donald Trump para mag-atender sa pig-abangan na Superpower Summit. Inang primera bes sa laog din maabot na sarong dekada na mabisita ang sarong presidente kan Amerika sa nasabing nasyon matapos maatraso ang sa iyang pagluman dahil sa nangyaring gyera sa Iran. Pigalaoman ni Trump ang sarong halabang pagkipagdialogo sa iyang counterpart na si Chinese President Xi Jinping. Panginot na tutukaron sa pagtiripon ang krisis sa Iran. Nasangunya nagadepende sa China bilang panginot na customer kan sa indang petrolyo apisar kan ipinataw na sanction kan Amerika. Sigon sa report, kaibahan man sa agenda ni Trump asin Xi ang nakatalaan na pagbakalin armas kan Amerika sa Taiwan. O ang nakatalaan na pagpabakalin armas kan Amerika sa Taiwan. Ang mga isyu may kinaraman sa self-governing democracy, claim kan China asin control kan China sa rare earth exports asin ang tensyon sa pagultanan kan trade relations kan duwang nasyon. Kaibahan kan presidente sa iyang delegasyon ang sarong dakulang grupo nin mga top US business executives. Kaibahan ang pamusong tycoons na sinda Elon Musk asin Tim Cook base sa impormasyon gikan sa White House. Bareta, mga tugang may kinaraman po sa pagninegosyo. Ipinag-orden po ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang pagpapautob ng paramientras na price cap sa 50 pesos na kada kilo para sa imported na bagas na epektibo sa laog ng 30 aldaw. Ang detalyadong executive order manungod sa price cap iyo ni pinaluwas sa publiko kasuhapon. Kanakaaging semana sinabi kan Malacañang na ipinag-order ni PBBM ang Department of Agriculture na pababaon ang rice inflation matapos magitaas ang presyo ng bagas sa 13.7% kan Abril kumpara sa parehong bulan kan 2025 base sa datos kan gobyerno. Katakod kay ni matiripon kan Mayo 19 ang Unified Package for Livelihood Industry, Food and Transport o Uplift Committee para tukaron ang dakol na programa para sa Pilipinas para masimbagan ang impact kan oil industry issues sa Medio Oriente. Health News kasabay mga tugang si News Director Mar de la Cruz. Good morning, Paring Mar. Good morning, BP. Makusog na nagpatani ng mga health experts sa publiko na maging marikmat sa hidden salt o nakatagong asin. Tenang sinabi na sagkod 60% ka nasa tuyang pigkakakaan makukuha sa mga processed asin packaged foods, arog ka na sauce, mga dilatang pagkaon, cured meat, asin tinapay. Abiso nila sa mga namamanuan na shake the salt off. Mas marami kung piliho ng preskong mga pagkaon, bantang ang pagbawas sa mga processed foods, magkakatabang sa pagbawas kan salt intake, asin proteiran, ang puso. Health News from Newsbase, Mardila, kay Niba. Pangatugang 6:43 oras po sa Pilipinas, nasa linya po ang pag-asa sa pagi ni Ruth Pacala sa Kamugtakan Kampanahon. Miss Ruthie, good morning, go ahead.
Yes, good morning po sa mga tagapagdangog kang DCGB. Ini po ang balitang panahon tangon niya na aldaw May 14, 2026. Kasabagong alas 3 ng aga po itong binabantayan tang low pressure area ay nasa 685 km east ng Vira Catanduanes. Bagaman ining low pressure area pwedeng maluso sa mga masunod na aldaw at mayo naman ining direktang epekto so far sa kalupuan kang sa tuyang nasyon. Ngunyan na aldaw, generally fair weather po ang buong probinsya kang Kabigulan, magiging partly cloudy to cloudy kita na may mga minsan na isolated na pag-uran o pagkikilat pagdaguldol. Dulot po lamang ini kang mga localized thunderstorm. Maluya sagod sa moderadong duro sa hali sa norte sirangan sagod sa sirangan ng Mairal na may banayad hanggang sa katamtamang pagpukol kang kadagatan. Agwat po kang temperatura tangon niya naglalaro sa 25 sagkod 34 degrees Celsius. Nagsirang ang aldaw kasubagong alas 5:18 ng aga, masulno po at siya na alas 6:04 ng hapon. Heat index na po ngunyan didi sa Albay naglalaro sa 41 sagkod 42 degrees Celsius. Philippine Standard Time 6:45 na po ng aga. Ini po si Ruth Pakalakang Pag-asa Legazpi, maraming na aldaw po. Salamat Miss Ruth sa report hali dyan sa Pag-asa. Yan mga tugang ang detalyes kan mga bareta ngunyan pong aldaw. Sinurat po ni The News Director Mar de la Cruz. Kadawang po si Nicole Ann Gloriani asin po si Sharamay Leron. Report kan Megaforce Patrol. Hali po dyan mga tugang sa luwas. Ini po ang GB News Express. GB, garantisadong bareta. GB News Express. News Express. GB News Express. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Congratulations, Mommy and Daddy! Ako si Doc Mike. Bakunado na po ba si Baby? Bago umuwi, siguruhing mapabakunahan muna si Baby ng BCG vaccine para sa tuberculosis at Hep B vaccine naman para sa hepatitis B. Ito po ay libre at kailangan ng lahat ng bagong panganak na sanggol. See you po ulit pag 1.5 months na si Baby para sa kanyang unang bisita. Tandaan, wais pag kumpleto ang bakuna ni Baby at ang wais ay laging ligtas. Paalala mula sa DOH Bicol Center for Health Development. Nagdadangog ka mo sa DCGB. Always number 1, always at your service. Sige, sandali lang. May problema sa aliko sa kuyang inaanak sa kasal. Madali lang ha. Tamay naputol dasolin niya eh. Tabi sa aleko. O yan. Sige. Pati uya sa Pandan, Catanduanes, Iguaman, Abo. Baka na Albernon, maray na aga. Good morning kay Manong Leonito Gaviria. Yan ha. Good morning Tabi. Sa mga listeners natin, mga tugang sa bilog na mundo na nakatutok, mga tugang sa oras na ini, dito po sa inyong istasyon sa DCGB. Mga liver lovers, kumusta po ang lifestyle natin? Party on atay later. Nababaliwala pa rin ang liver. Huwag ignorin ang kalusugan ng atay dahil maaari itong tamaan ng disease tulad ng fatty liver. Makatulong ang araw-araw na pag-inom ng Liver Aid. Pero pag may tama na, paano na? Kailangang mag-liver up. Kaya naman may bagong Liver Aid, Liver Aid Pro. Liver Aid pero Pro. That's right, Liver Aid Pro. Hindi lang supplement, ito ay Silimarin Plus multivitamins
may mabisang silimarin pa din sa proteksyon ng atay, pero ngayon may dagdag na vitamins B1, B6, B9 at vitamin B12. At ang Liver Aid Pro ay hepatic protector. Ang hepatic protector ay sustansyang nagbibigay proteksyon sa liver o nagpapagaling ng liver injury. It prevents damage to liver cells and aids in regeneration. Ang na-damage na atay maaring muling bumalik sa dating buo at malusog na nyo. Ito pa, ang Liver Aid Pro ay over-the-counter OTC drug dahil ito ay maaring maging support o makakatulong sa treatment ng iba't ibang chronic inflammatory disease ng liver tulad ng alcoholic and non-alcoholic fatty liver, viral hepatitis at liver cirrhosis. Ganun pa man OTC ang Liver Aid Pro, hindi kailangan ng doctor's prescription. Proper diet at exercise kasama ang araw-araw na pag-inom ng Liver Aid. Yan ang kailangan natin para sa malusog na atay. Kaya mag-liver up na. Ang Liver Aid Pro ay available sa Mercury Drug, Watson, South Star Drug, asin sa iba pang leading drugstores nationwide. Aputon lang po kung igwasindaki Silimarin Plus Multivitamins. Yan po ang generic name, mga tugang kang Liver Aid. If symptoms persist, consult your doctor. Yan tabi para po naman sa mga kababayan mga tugang na may problema sa atay o maging mga problema sa atay, saro pong klase na food supplement na approved mga tugang kan Food and Drug Administration. Iyan na Liver Aid Pro. Nagdadangog ka mo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Kaso hapon, nakaagi ako dyan sa City Disaster Office, no? City Disaster Office, naabutan ko so grupo, mga tugang na nagbi-meeting, mantang yaon duman si Mayor Hisham Ismail, no? Di nag-ugid-ugid ako kung ano ang rason kung nagtripon. Ito palan, mga tugang, ang city government naghanda na para sa El Nino phenomenon. Sabi, ngunyan tabi mga tugang na maabot na Hunyo, magiging tagmara, Balikan ko lang sa pag-asa. Tagarin na bareta amin naman kang enot ini, Balikan ko lang sa pag-asa, taang Hunyo, Hulyo, mga tugang, iyo databang panahon na magiging tagmara. Hello, Miss Ruth? Yes po, sir. Good morning. I-confirm ko lang itong bareta na ang June and July ba, klasifikado na, tama ba ang term, El Nino o tagmara tabi, Miss Ruth? Wait lang po, sir. Sige daw, double check daw tabi ta. Iyo ang nako aming bareta kaya ngunyan tabing Mayo obviously tag-init ang Mayo, no, pero pag-abuta kan Hunyo magiging mauran magiging mainit giraray ang panahon. Sige daw. Wait lang po, Sir Henry, pinabukasan ko lang po. Sige daw tabi Miss Ruth, Miss Ruth Pakala, mga tugang sa tong kaoron ta. So city government yaon duman si yaon po. Yes, Miss Ruth. April 21 po, Sir Henry. Opo. Wait ka. Categorize na ang Albay as dry spell. Dry spell, okay. Apo, as of April 4. Opo. April 21. Okay. So, pag sinabi tang dry spell, 3 consecutive months na below normal or mababa sa normal na rainfall sa bulan na yan. Opo. Okay. So, ibig sabihin po, until when po yan, Miss Ruth? Ini po kasi ina-assess monthly. So, mahalat kita ngunya na Mayo kung ano na naman ang estado. Although, pag abot sa El Nino, alag ka po. Sige daw. Kung dry spell, mga tugang, limitado sa pag-uran na nasa below normal da. Yung gusto sabihin. Yes po, yes po. Opo. Inaasahan ta yan. And then yung latest, Sir Henry. Opo. Wait lang, di ko lang mabuksan. Ayan na. Nagloading? Naglo-loading. Sige po, Miss Ruth. Sige lang. Sige lang. Internet dependent kita na. Yeah.
Correct. Naintindihan ko po. Ang June, July, August season natin, as early as June, July, August, pwedeng mag-emerge na ang El Nino. Ayun. Yes, June, po. June, Although, July, sa mga August. status, El Nino alert kita, meaning may nahihiling na sa mga susunod na bulan, high likelihood ang pagkakaigwa ng El Nino. Ayun. Actually, Okay. moderate to strong El Nino. At hinahali ang probability na mga last quarter for this year, posible siyang very strong or itong inaapod ta sa social media na Super El Nino. Okay. So, tawang ko lang kidoon tabi yung sinilistro ta. June, July, August. Yan, moderate to strong. Posible Until ha? last quarter, Sir Henry. Until last quarter? Po yan. Until Yes last po. quarter? Even first quarter next year. Gusto sabihin po, halawig ang gari na katalaan na posible na El Nino, Miss Ruth? Yes po. Although malaog kita sa tag-uran, ngunya na transition na po kita Opo. Ngunya na May to June, most Yeah. probably pwedeng mag-shift na southwest trade winds. Meaning? So, signal na siya ng pag-uran. Okay. Digdi sa western side sa tuyang nasyon. Opo. Although, pwede kitang mauran kapag may bagyo, but then generally, pwedeng mababa sa normal ang rainfall ta. I sa see. masunod na Okay. na bulan. Opo. Yes po. So kung tag-uran na siya, below normal siya. I mean below normal. Yes Gusto po. sabihin, But it doesn't tag-init. follow na El Nino is no ulan. Oo. It doesn't follow. May ulan pa rin tayo. Ang El Nino. At, Oo. yes po, may bagyo pa rin tayo. At kung may bagyo, ang effect po kasi ng El Nino, pag typhoon season, posible na malayo pa sa Pilipinas, nabubuo na yung bagyo kasi mainit ang sea surface temperature. Yeah. Oo. So, ang tendency niyan, posibleng less yung pumasok sa PAR. But then, pag pumasok, mas malakas. Yeah, yun So, nga ang ibig big. sabihin, pag may bagyo, pwedeng mas may ulan tayo, pero generally, kung ito total natin, yung monthly rainfall, Opo. iba-iba po kasi yung monthly rainfall natin, normal rainfall sa bawat buwan, mas mababa kaysa normal. Kaya as early as this month, posible po na makaranas na ang ibang lugar sa Kabikulan na like yung dry spell, yung minsan yung mga deep well, Hubas. medyo konti or wala nang na ipapump na tubig. I see. Okay. So, i-clarify ko lang ha. May ining panahon na masunod, mga bulan na masunod, may uran siya, pero below normal siya. Below normal. Yes po, yes Yeah, po. okay. Most Kaya, probably ganun po. klasifikado siya na dry spell o kaya tagmara. Opo. Dry Ayun. spell. Hanggang last quarter, tabi, Miss, Ruth. Di ba? Opo. Ang El Nino hanggang last quarter, but then yung dry spell po, ina-assess the monthly. Opo. Ano ba kakaiba kan dry spell sa El Nino? Actually, yung dry spell, kinakategorize pa yung characteristic ng lupa in terms sa sa pagpatak ng alon. Ang Ang ulan. El Nino naman ay this is a phenomena sa Pacific Ocean. So, naturally, yung dry spell is one of the impacts ng El Nino. I So, ang see. El Nino po nangyayari sa dagat Pasifiko. Opo. So, siya, characteristic siya ng unusual cooling pag La Nina at unusual warming po Opo. pag El Nino sa Pacific Ocean. But then, may impact ito sa lupa natin, and that could be a dry spell and can lead to drought. Ayun. Pero ito Okay. pong drought na ito, emphasize ko, what do we mean in Pag-asa by drought is not merely agricultural drought, meteorological drought. I Kasi po, see. pag agricultural,
case-to-case basis sa agriculture, depende kung anong klase ng crops Opo. ang Opo. nag-undergo ng drought. Yes I po. see. Oo. So kaya pala sa city government, timing ko sa po naghanda para sa posibleng tagmara, ano? Yes po. Yeah. Importante po yun, lalo na pagdating sa agrikultura na lalo na kung mayroon pa tayo dito sa probinsya natin na mga rainfall dependent na Opo. crops. Opo, okay. Clarado tabi, Ma'am Ruth. Salamat ha sa salamat paliwanag po. regarding dyan. Opo, thank you. Mga tugang Ruth Pakala, kan pag-asa, clarification niya to. Tanaabutan ko kasuhapon sa mga taga city government. Yaon duman si Mayor Hisham, so sa DRM, iba-ibang department heads, yaon duman si Dr. Cedric Daep, mga tugang kan, kang saro sa mga legal team, I mean, Chief of Staff tabi ni Congressman Salceda, nagatao ki mga inputs may kinaraman dyan tabi no and expected dyan na magkakaigwa tabi nin tagmara tabi ngunya na June, July, August hanggang tabi sa last quarter so rin ang hulugan na day po mag-uuran ang adit ko lang dyan tapag tag-init yan po ang panahon na nabibilog ang bagyo pag mainit ang temperatura. Mga tugang, salamat kan sa inyong pagantabay. Mabalik po ako 7:30 sa programa ng hapot sa DCGB. Sa pangaran po, Kambilog na Tropa. Ini po ang sa indong amigo sa radyo, si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Bareta alas 7 susunod na. Kasabay po si News Director Mardy La Cruz. Asin po si Miss Jasmine Baloloy. Si Teacher Jasmine Baloloy pala. Piriming naka-smile. Maski solo, nag-uulok Ronald. Ano nga si Jasmine solo, nag-uulok. Tagalakaw, nag-uulok solo. Ay, delikado nga niya ako ini. Kundi sa kaugmahan niya pala sa pagiging niyang teacher. Yeah. Pero obserbaran ta Ronald ki mga pirang bulan ha. Kung duro-diretso maka problema Ronald nang abutan ta. Nag-uulok ki solo. Salamat kan sa rumbagantabay. Ini pang lalaking hindi inuumaga. Goodbye. Alas 7 bareta susunod. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment